Mother's Day! Manuia la sa tina ile nei tai au. Ai pe pati mai o au pe pe e fia nei tai au. Well, this morning is Mother's Day Sunday, and so we've got some of our team here, and we've prepared a few songs for our worship this morning. We want to make a special shout out to all of our mothers, our First Lady from our church mothers, and any mothers tuning in this morning for our Mother's Day service. May you be blessed by our service this morning, and we hope that your families celebrate you being special today. May God be praised, and to God be the glory. Amen. Amen. Yesu lo matai se whafofonga mai O lo ora ngane fia taunga whai O ngalo ne vai vai Le filia lo taunga whai E le petia lo olanga whaarenganga Yesu lo matai se whafofonga mai O lo olanga ne fia taunga whai Pamalo ne vai vai Le file lo taunga whai E le petia lo olanga whalenganga Yesu e o lo malua papa Lo na fitanga lo polo vanga le tali tai pua puanga mawhainga ta O le tali mana e lo te talo I so se taimi maso se aso E tu maolona fia fia e le suia O mautinoa Ua o mautinoa Yesu o ia o te sulufa iai O anga sala umalava e whamangalo mai O ai se tu sama oe I lo nei whamoe moe O wala umalava i a pule oe Yesu e o lo malua papa Lo na fitanga lo polo vanga le tali tai pua puanga Mawhainga ta O le tali mana e lo te talo I so se taimi maso se aso E tu maolona fia fia e le suia Yesu e o lo manua papa Lo la fitanga lo pulu vanga le tali tai pua puanga Mawhainga ta O le tali mana e lo te talo I so se taimi maso se aso E tu maolona fia fia e le suia Yesu e o lo malua papa Lo na fitanga lo pulu vanga le tali tai pua puanga Mawhainga ta O le tali mana e lo te talo I so se taimi maso se aso E tu maolona fia fia e le suia E tu maolona fia fia e le suia E tu maolona fia fia e le suia Amen. Praise the Lord. He alone is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our
mamalule ali tato ifo atu mabibi leta maimamoe ole manu malo oia ole toe tu na ia tongi ola ina itato oia ole ami otonu Siti ale suafa o Yesu awa oia e mamalu. Sing it, He alone. He alone is worthy to worship and adore. Victorious, our risen Lord, He purchased our redemption, our righteousness is He. Exalt the name of Jesus, He is worthy. Emamalu le ali tato ifo atu mabibi leta maimamoe ole manu malo oia ole toe tu na ia tongi ola ina itato oia ole ami otonu Siti ale suafa o Yesu awa oia e mamalu Siti ale suafa o Yesu awa oia e mamalu. Hallelujah. Ia ora. Mamalu lava Yesu. Mamalu ora. Thank you, Lord. Sotele ole ali ualata latamai efio mayai le ali isitia le aupaia ile langifo uia saunia moilato uma Natalia oia mafatutua mangalue malimauti noa Senana fo o fatasia ilatato saunina boa elon una o Yesu it's my wife Leona no soy little
Tato te lau, lau tutu iluma ole, no foa famasino, matali tali, atuile tua imea uma, satato faya pelelei, peleanga, pesa e fa amaoni, pesa e fa atama, lea usoe, tata wona ta, to mautinoa. Tato te lau, lau tutu, iluma ole, no foa famasino, matali tali, atuile tua imea uma, satato faya pelelei, peleanga, pesa e fa amaoni, pesa e fa atama, lea usoe, tata wona ta, so mautinoa. Tato te lau, tato te lau, lau tutu iluma ole, no foa famasino, matali tali, atuile tua imea uma, satato faya pelelei, peleanga, pesa e fa amaoni, pesa e fa atama, lea usoe, tata wona ta, so mautinoa. Mapa tua, mangalue, male mautinoa. Lau fili filinga, nei tuai, ona fai. The glory of your presence, we your temple, give your reverence, So arise to your rest and be blessed by our praise.
ua whawhetai, ua silio, alofa mai, ua whaiaiau mata mawhai, ta whamaru aine. Zato tue pepese mai ai le nei tai. Mai le ta ele o loto. Ua whawhetai. Ua whawhetai. Hallelujah. Whaamanu. Ua whaimau. Whaimau sai. E olahu. Hallelujah. So pese mai ai. Ai We thank you. Tata we fo matatalo. Hallelujah. Vi ia o e tamai le nei tai au. O le vi inga o le whaamanu ma le whaanitanga e le whaititia o no lo whaamaoni. E te tau mono mea i lau fio lo lava vi inga. Wai o luma le vi inga lau whanau e peo na iai le tai au nei. Ma tau te iloa e le tai tai o na lanu ai o lo alofa. Ai ma tau te whaapea atu ia whaamanuina oe. Awa e mamalu e mawalunga lo suafa. O lo lava suafa Yesu e silisili suafa malava. E pa ia e mawalunga e matautia le suafa o Yesu Keriso. Whaaftai lo alofa ta mama lo wanga le lei. O mato au lia mai le nei aso. Whaaftai whaapitoa mo le nei aso ta ua. E whaasino mo i mato o tina. Po tina uma o le nei lalulangi. Whaaftai lau tausinga. Whaaftai lau whaamalo longa.
ai maise o whaamanuianga. Ia vi ia o e tamae whaavavau. Ai ole a mātou sauni e whaalongolongo I laua fionga pa ia. Whaamole mole whaau ma whaamanuia I sio mātou tina whaaleanganga. Ole a awala mai ai lau upu mo I mātou le nei tae au. Ia avea ma whaamanuianga I so se tasi. Ole a mawhai o na whaalongolongo mai le nei tae au. A ia sili o na aia ina se anganga mo oe malo malo. Awa e moni o lau a fionga e awao, e awai, e whaatonu, e whaapoto ai I mātou I lau wami o tonu. O le sulu I o mātou vai ma le malama lama I o mātou wala. Whaamanuia fo I polo kalame uma o le nei aso. O mea uma mātou te whaia ina ia vi ia ai lau a fio. Ono lo suafa Yesu. Amen. Good morning and talo falava and a big happy Mother's Day to all our GIM mothers as well as mothers all across the globe. Whamanuia atu lea society night na uma GIM ai mese foitina la langi atoa. Whaftea atu foitina ya nai mali worship team, thank you so much for leading us in worship and thank you for all your hard work behind the scenes. We love you all so much. We now have a very special tribute put together by our hard-working media team, and it's to celebrate GI Mothers for 2020. E uma atuloa lea, so mai ai ma moni mau, ale tina e a poono ma Petra. E whai masui on mato ofisa, ai me se foi, tato mawhtanga. God bless. Almighty God, today we are grateful. Grateful for your goodness in creating mothers. You gave them eyes to watch over us and ears to listen to our joys and struggles, our laughter and tears. You gave them legs to run to us when we fall and arms to pick us up again, to hold us as we cry or cradle us while we sleep. You gave them hands to wipe away the tears, to brush the hair from our eyes and dirt from our faces, to hold when we're scared, or when we want to dance, or when we just need a little help. You gave them mouths to kiss away the pain, and voices to encourage and comfort, to pray with us and for us. You gave them minds full of ideas and wisdom, and hearts full of love. God, on this Mother's Day, bless our mothers. Give them your strength, peace, and love, so they may continue to give it away to all those around them. Amen. Wa tala mai langi le malo le tua. Wa faalia fo I lwani ni monga luenga mana o na au. Ai o te moa I whaatalo whaatu le sua lau sunga le whawhiangainga. Ngalo mal mana veni morisa mal whaltua. Su fo I lau sunga le sui whaiwhi au. Tanga lo se fo mal whaltua. Tai nane le pa ia mal lasilasi o le. Tapua inga le ka le sia ke tuei. I nofo a tofi maona vaenga ese. Ai maise le pa ia o le mafutanga tina. Ua whaasino tonu ia ile ne yaso whainungaina. Ma lole soifua. I lo tula ia ile ni tae au. I whaia ia o masui. O te whaia se moli mau a wale whaatawa ina. O ngā luenga a tina I tutono a inga. Wa o tu siaini ma whauwhaunga ma tu whatisiaini langona. A wā le ne yaso whaasino mo I tātou tina. Tala mea whaasolo ia se langona. Whaiva ese lo pepe I lau whaafonga. Tā ua o tina I tutono a inga. I ona whaiva alo filima I le mawhaitawina. O I tā ua o to ala whanau na fua ina le mata isau. Lo tā matu palapala e au la tā ina I lau. A o susu whaanana tama I alo ma whanau. Tina, o le sau oe o le ola. E a fi mangoto una iai manatu malangona. O le pae oe ma le auli.
e te whaalau lelei ma whaamawholafola ni maanunu. Tele na wāti nā ori tuspa ia, a la tōnga luenga tāua, ma tātia ua ausia. O oe tina lelei e le whaatusaina, e te taungatā na ilo nina. Na sa afi ele poto ili whaata o te tolus futasi whai upu mua se iau oilo na whai uina, e ilonga la na tane iso sau whaiwa. E tūlai fōi la na whanau ma vivi ia te ia. Awa o oio le tali manao pe a mo mia. E te whaatoe toe si au muliola, mo le whanau ma le tautonga. Le whea ngainga ni ngalo yola. Walapa lea mo le ni yaso. Papa, ia e manatua, olo o ia te au lo wivi aso aso. Mi ia le tua le nei tai au. Le salamo tā vita, o lo iai upu whapea. Lo wanga ngai, ia whamanu atu ia Iova. O mea umafoi i te tonu ia te au. Ia whamanu atu i lona suafa pa ia. O se nganga whawhitai le nā i le tua le nei tai au. I lona alofa, ma lona anga le lei ia te i tātou. Ua mawhai o na tātou au lia mai aile nei asu sā matango fie. Amen. Avea ia le nei tū la, e momoli atu ai le whawhitai le tamā le ngā luenga, ai mai se fōi le tinao le ngā luenga, ona o le nei awa noa mawalunga, ua tu ina mai ati au. E whai ai fōi sina moli mau, i le au ngā o le tinai tutonu o le ainga, ia po le nei fōi lockdown tātou te iai. E te lele au ngā o le tinai tutonu o le ainga. A le ai se tinai tutonu se ainga. E le ai fo i se fia fia. I le lockdown le nei tātou te iai. E te le se au onga ua o maua mai ai. E le ngata ia te au. Au le tamau le ainga. Whaapea fo i le whanau. Ua te le se taimi mātou te mafuta ai ma le whanau. Ma le tamau le ainga. Awa o le mea māsani ai, ia e o lava i la tau le aonga, whea ngai fo i le tamama ngā luenga. Ia au le nei taimi, ua umi se taimi mātou te mafuta ai, ma mātou fia fia ai ma le whanau. Ua le, iai fo i se langona le whanau e toe fia hoi le aonga, ua mānai a lava le mafutanga i le whale. O le isi au ngā o le nei lockdown, ona ua whapena, ona toe whai ila mai ai ia tā leni sa tanu mia. E ala lea i le baking, ia whapea fo i le tau mawhaina o mea ai. E fo i ai pēlevi inga i le atua, o ana whaamanu i anga, i to tono si o mātou a inga. E le mawhai lava ona tu la fo ina i tātou e le atua. E ui lava i whi tā mawhainga tā o le o langa nei. Ia ma mea fo i o lo te tupu mai. Ai a moni matali tonu lo whātua tua i le atua. E anga lelei mai fo i le atua ia te oi. Amen. Ia o se moli maupo po le na. Ia whaamanu ia te le mai le atua. E mo moli atua i fo i le whaamanu i anga i tina uma si o mātou e ka le sia. Mo le nei aso sao tina. Ia ai mai se lava si o mātou tina whaaleanganga. Vi ia le atua.